Komandu la tolera sé de'it mak halo barullu durante selebrasaun Loron Masakre Santa Cruz no Loron Nasionál Juventude. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, ho sériu hateten, komandu sei la tolera grupu sé de'it mak dada spanduk iha fatin serimónia, mezmu to'o agora seidauk iha karta ruma tama. Maibé karik iha grupu ruma hakarak halo barullu ou dada spanduk ruma iha fatin serimónia, obrigatóriu komandu tenke halo kapturasaun hodi halo prosesu. Di'ak, Komandu Munisípiu Dili hetan ona orientasoens ka simu ona orden diretiva husi Komandu Jerál husi ninia operasaun nasionál. I mai iha Komandu Munisípiu Dili, i Komandu Munisípiu Dili prepara ona planu seguransa ba komemora loron 12 de Novembru, aban nian. Planu ita distribui ona ba membru sira tomak. Atu nune'e Komandu Operasaun Dili dirije para aban ita bele fornese seguransa ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele asegura atividades ka komemorasaun 12 de Novembru ba aban nian ne'e bele la'o di'ak, la'o susesu. Ita sei koordena ho aban ne'e ita komemora loron 12 de Novembru. I komandu sei koordena ho prezidente, ho komisaun organizadora, para atu haree atividade sira ne'ebé maka atu komemora iha loron aban nian. Fora husi ida-ne'e, ne'e kuandu iha grupu balu maka iha oportunidade para atu aproveita ho loron ida-ne'e maka sira atu halo asaun ruma, Komandu Munisípiu Dili sei foti medidas hasoru grupu hirak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.